Hei pu di kha guang pa swmei pu, pa dammei pu, tam swmei pu, tam datmei pu, di pu kandih pu, nei kan chuang na dammei pu, something themei ta di kachak pa numei pu, tham tha nu tha laymei pu, phey zung ba zung lamei pu, sari. Tei timei neimei gay mana ram kakhulou karungc kai, tuang thau kamei tingkum kathun khang phey timei khou, nang suai nang hem gaymei tei lani na karungc kai kang ku kaduai rui na, pou ti kha guang chap riak ta ta bammei nang talou na namei mathiumei guay rui na nang ma khou ding bung rui na, mapu puan na nang rasa nang lu suan na karungc huay nei thau mak khou mei tu mei zauh makmei zauh pi zauh ga gay tuang, tam kei puni the, tiilou pu tho, nang suai nang hem gaymei tei nang zing nang zei swmei nang tau na na hei guay khang, nang suai nang hem pa khou rui na nang tau na na hei guay ni sw tuang nu tuang thay mana panty nung sing la gay ri gay na, lungsang lungdai na tan thau rui thau kei ta lam kathuina khou kham namei karan karoumei bang namei ru kasingna, chaupaumei tau na rui na lana swna, mei phay siamluai sw ngam khang tiilou pu tho, nang suai nang hem gaymei tei gaymei pumtan gaymei ningting kani apu alang tui rian ni na sa khou samei panty di tiilou pu tho se, pou ti kha guang pa swmei pu pa ta. Buan de, tipi na tu cho. Ke tu cho. Mei than, song khou tan tang khou, lapan japan, mei than song khou tan tang khou, puan thaumei song number 7 timei ge, kumna la cham khou, song number 7, puan thaumei lu. Katang da khou e, Kungdui khou mei lu, song number 8 timei ge, kum la cham khou. Song number 8, Kungdui lou mei. Panty nei mi lu. Sum ke ka sa. Vote of thanks, Pou Gaipizai Golmei, Joint Secretary of Kakhulong TRC for Mateo Puni. Kumna khammei ravsuai khou ruina, Aram Kakhulong TRC Kalum Kai Lamthat Foundation Day khou guang dangclou bammei, chakhwang chaphou swmei, apu, apui, apui achai nunc, acham aren guay tei. Ni Guest of Honour Pou, Pouhomlung Kamsen, Vice President of TRCP, AMN, khatni Kaizam Function President Pou K Makuningpu, President of Kakhulong TRC Phom tei candle lighting ceremony khang kaga larou khang twna zaenghuay. Katang ta khou flag. Katang khou chakhwang swmei Vice President of TRCP Assam, Manipur, Nagaland kazanc Sakung Nangsa khou Pou, Pouhomlung Kamsen tei Guest of Honour ginpi bam larou khang zaenghuayna tithay bam e. President of Kakhulong TRC Pom kazanc Sakungmei na sa khou Pou Makuni Pukamei tei Function President bam laa rou khang zaeng houna tithay bam e. Katang khou dignitaries nunc ta badge thailou khang khatni token of appreciation tiilou khang TRC Chabot Pom nunc ta tithay bam e. Katang khou Chakhung Swmei Aram Kakhulongzam Khulakpu kazanc Sakungmei na sa khou Apou Kadum Kamson tei lek tap tapmei kasui sui rou khang. Kaizam kamung khou, kanumei mei pou pou ti ka, kanumei mei tam khou, kanumei, karaumei, pan makhang, mi kei namei, tau, kazanmei, kazam khou kasui thu, ai rui na kumna, uni ham kumna sui te, ham khou, karum samei khou tei, mei kei namei, kumna karum sam khou. O, hei pou di ka, guang pat swmei pu, pat dammei pu, tam swmei pu, tam zanmei pu, thang kata ra ta damloumei kaipouc pu sw re. Asei timei ni ma kai pui nai, aram kakhu rang khou nai bammei hei pou tingkauh Ravguangc karum kai tuanc thau kamei tingkum kathumh tangmei tingmei khou, tang kai rui kai nimei talam kaguayna khou how khri ta nganvmei phau bung nungc khou, kham nammei karan karaumei laprou ruproumei bangna thuina takai ngam khang dam. honour bam laa rou bammei Ginpi Pou, Pouhomlung Kamson, Vice President, TRCP, Assam, Manipur, Nagaland. Khammei khou Functional President bam laa rou bammei Pou Makunipu Kamei, President of Kakhuluang TRCP Phom. Mpeyna daina thuanc ku e, Changthuan lu e, Dera Zanggaymei, daw pat le. Kumna khatni asei zam, Kakhuluang zam, ganvchang banza, ganvsw ganvdaw, mathianmei apui achai, champan chamlian, akaina nunc swmei, twna ganv, kaguayna tei khatni, kadai swna, akai TRC Council zam leaders khatni, apui achai nunc mathianmei guay tei ni, mpeyna daina neihla zanggayna, Changthuan aliu e, asei timik, neihma gay pinei, Kakhuluangmei, meic mathiumei ruina, amu makna, ningtow tan tanna bam khang, thau kamei date lu sanei bu October 2022, tingkum khou ruina Kakhuluang kalum hei hei, recreation kasiam kasamei construction taanv hei, taanv thau katuang e, kalum kai hei Kakhuluang Langmun building lu khou, taw kai zam, nei pat nak thu nai bammei, mei lu khou e, kabammei kara, kai dignitaries nunc, kai invitees nunc, ku zaucna kumna ka, na ku kamei tei the. Mei hei kabam hei, kalum kai zam kabam hei, occupy swmei hei, three, four, five, mei zam floor khou e, kumna occupy sw e. Kathumh swmei floor khou e nai bammei hei, akai kadai swna, laa karum khang gangmei ganv khou, zang swna, khatni meeting swna, cha dui zangna kumna pothamei bam khat the. Padeih sw mak khou ruina damcloumei kaipouc, heipouc tingkauh Ravguangc bam akai ruina pamduan swna lou bammei, boudan swna lou bammei, meic gaymei ruina karumna loumei bam de the, mei tei padeih swmei tei ruina. Kumna top floor sam ta the, pungu tangmei floor tei ruina, akai zam, kalum kai zam, kapuat kachei sammei ta the, store room, heikummei loumei bam the. Top floor khou tei nai bammei hei. Kumna kabam kathumh hei, akai gansw gandaw nunc pey nunc lena, mei hei kabam hei, kumna tiirou pu tuang the, mpeyna dai thuanc ku e. Kumna taw nai bammei condition hei, kalum kai zam condition hei, hei phou kum nai e. Kumna thau kamei foundation day thu daina sw kamak khe. Asei luan tingkum 2025 foundation day khou thu tina daimeina sw ru kho twna meeting akhat dungcna resolution hei laa kei rouna foundation lang pat nimei khang tu zang khou gang nimei, syan dui thaymei, heikummei kapuat kachei gut nimei guay tei, gut nimei zaeng khou ruina housie khat thu lak patlou kho twna mei tei thau kamei August zam 24 khou tei kumna lang pat ka the. Kumna kaphen kazanc kei hen lou dat lana Kakhuluang khou tingkauh Ravguangc ravchaptatmei, dirungmei ravchaptatmei guay tei ni tithayna, khatni dinc laki, khatni kadai swna kai zam TRC Council zam kapi kaga swmei mathianmei guay tei ni bai swna lang patlou kho twna foundation kamung hei lang pat pi tuang the. Mei foundation ruina Kakhuluang namna guay khang ravchap lam khou thay tang makmei azu tei ni thay gang puni, kadai swna gaanvmei nunc guay khang ravchap lam khou lung gutmei mpeyna lou e, akai riang Kakhuluang kairuang huay kum zauc gang huay. Kamung karuang khou na tu zangmei heikummei function khou lung gut hen e heimei, mei hei akai Kabuimei kairuang samei thu akai Ruangmei kairuang pum mpeyna akai kum how pat le, zauc tei tu akai kum how pat katuang de. Kummei lung gutmei tu zang khou na kummei mpeyna how pat le. Ganvthau latdyn khou kum sa rou e, kum dinclou e. Kathow kamung thay mana, zanpang tu gaymei tho. Zanpang tu gaymei hei, tu di zang di puni, tu pang zang pang puni twna, meic ru ni sing pura ge twna kumna, gansw gandaw nunc lana kumna dinclou e. Heikumna, jati khat samei thu akai makanmei jat khat nai tei, karavchap khat thu naipui tei twmei akai ruina muram ni tuang e. Kalum kai naimei ruina, ravchap lam khou kalu kalat, kasuai kadam pari heikummei azu ni thay gang puni, Kalum kai ganv khou katumhmei ruina, kailuangna ravchap baina tat kanimei tei ni kumna tha kei puni. Maansei nana hei la rui kariang naina e tei, maansei nana lungning khou simei lungning, simei taanv taanv, simei mikzau, simei latsa lusuan dupat puni, thanmei lungning, gaymei, gaymei lungning karana kum gang puni. Kumna ganvdai nunc la kum dilou e. Ai lungc gay the, zingkhu the, asyan aran nai the. Khatni ai IAS officer suam nu e, doctor suam nu e, engineer suam nu e. Tiki kara ti ningtow thay makmei, karun thay mana lungc bammei puipu tho. Prithibi khou, world khou hei, lungcsi chuimeipu the twna kumna, pupouc nunc na kum dilou e. Kumna kai damcloumei kaipouc heipouc tingkauh Ravguangc tei, kaganv kathuicna khou, lwm thayna kalumna, kakhu kazaeng lai tei, mei puipu tei prithibi khou lungc gay chuimeipu the twna kumna, nchu ganvdai nunc na kum dilou e. Katang khou ravchap latrik lam khou duina na sarou nam e. Mei hei ai thay the bu the twna sa pi tuang nam mak ge. Akai ravchap tei, tidai thau nina, kaphian cham khou twpui tuang de, aru khou ganvsw ganvdau ai tei dinnammei azuh nai e, chamnammei azuh nai e, sakhuimei nai ni, koulou pu. Kumna, ravchap latrik tu bammei hei nai e tui tei kalu karat, pheyhiak pheydam khou, kapumpuina, ravchap latrik khou ruina pat tuang de. Kachap karik tu bammei ni ravchap latrik mak e tei, kachap karik nai ni tuang nam mak ge. Ravchap tu bammei hei bumaeng e. Kachap karik tu bammei ruina pum e, tan e, pheyban e, pi e. Mei zam kaba thu, ravchap twmei thu, khangchu pou, apou tipu rui chonang na, diloumei thay layna, akai howmei maansei nana, lung e tei, maansei nana swna lung e tei, tatnamei loli kathow kamung hei, maansei swna lung e tei, puan nimei, khatni, puan ni tei, puan kei khou ruina thei kei phou hei, tanmei kataanv kadui guay tei kamei ruina, chamlou e, dilou e, apou, tingpu rui suan nang ruina. Mei tei kachap kau e, kai ruina. Karik tu bammei ruina, karik tei, tan kei pwkhou, kapuat kachei gut bammei kadam guay tei, karik kau e. Kumna kachu gandai nunc ni twmei tei, thay chui bam tuang the kumna, thay tangmei azu azu the kumna. Sadaw parok pat paran de, katang da khou, akai howmei pheyban lam khou ni kumna, kaphen zauc khou, mei hei, apui achai nunc, pheyban lam khou thu apui achai nunc le gay thu mei hei, thay khang ni kage nai pung e tu e, mei hei, kachu gana nunc na, diloumei thay layna, akai zam, pheyban lam khou e kumna, kaphen kazan khou twna kai ruina ai na kumna, sarou ni tuang e, kumna karam thu, ravchap latrik le pheyban le, kariang peyna nai e. Kumna ravchap baihmei, akai ravchap tan makmei guay ruina akai zam pheyban hei, pangpu puna, paksuai suaina sw bammei ni peyna, how pat matuang nam e, how pat le. Kumna, kummei, akai howmei maansei nana ruina, pu bammei pheyban hei, hangmei khatni bangmei kanei ruina compulsory kazauh e. Howmei swna puan ni tei, pheyngau khou thaymei, pheysuai khou thaymei, marei pan khou thaymei, langzin pheysuai khou thaymei, lenglan khou thaymei, mei kazin samei thu machu hangmei bangmei hei, kazin kanei thu kazauhlou mana sw nu nu mak ge, mei hei apui achai nunc ni kum how bammei the. Kai zam, pheyngau khou hangmei taw pu bammei kan de, pheysuai khou pu bam de hangmei bangmei kumna, kazin kanei thu kumna, kumna kazauh mana nu mak ge twmei tei kumna, mei hei kumna kachu gandaw nunc na kumna dilou bammei the. Karam thu maansei nana pum hei, zei swna phung e, zei tu bammei ni hangmei bangmei makhan kanei nai e. Pum hei zei makhan kanei ruina, karuna kasiammei pum e twmei zaeng ruina, pheyhek pheydam khou, hangmei bangmei karuna akai howmei ruina sinswna lou bam tuang e twna, pupouc nunc ruina kum dilou e. Khat da ruina, howmei maansei nana khang, pheysu langtaan thay khang, ravpui swmei, apei alumpui samei thu, akai ruina, tawmei bu hei, akai ruina ganv bu the, lankawmei bu the, mei khou, ganvsw gandai nunc ruina, lankawmei kasuai khou tei, kumna sa bammei de the, Phey napui napu zanc Lumpui kaw e tw bammei tei the kumna, taw apeipui Lumpui sa bammei rapui e, phey zam kapui the. Kummei zaeng khou ruina, apei Alumpui ruina phey sw langtaanv thay khang, maansei nana khou chamlou e, dinclou e, tu e. Maansei nana pang khou apei Lengdi Narui samei thu, akai maansei nana pang khou the leimei swna. Lengdi Naruina phey sw langtaanv paleymei pui the tu e, mei akai nunc ni kumna thay makmei azuzu ni nai pung e. Kumna kamei ruina phey sw langtaanv, maansei nana khou dinclou khou ruina, pheyranv phey swmei, pheydakmei khou tu ruina pat katuang e. Mei phey sw pheyranv pat datmei tang khou, apei Alumpui sa bammei karamei zam lapui ta. Taw thu, maansei nana hei, phey sw langtaanv kataanv thei nam the, luai the, kumna kamei ruina, sinswlou kamei tak tamnu tambian. Katana tei, langduai ruina, kaduailouna, apui kandih samei thu akai ruina hei bam bammei kandih khou e. Mei namlu khou e. Beilou e tu e, karamei langduai ni kaduaina karamei, ta tangnu palmei ta, apei Alumpui ruina. Kumna beilou e tu e, mei tei kara maansei nana pang khou, apei Lengdi Naruina how the. Lengdi Naruina how di khou ruina mei thu, apeipui Alumpui ruina, maansei nana khang phey sw langtaanv khang, samlou kamei tak tamnu tambian katana tei, beirou khou ruina mei thu, maansei na phey hek pheydam khou loupui ta e twna, asei nganvna apei Lengdi Naruina, sarou khou ruina, sinswna bam tuang e tu e. Kumna apei Alumpui lui e, kumna apei Alumpui lui, kandih namlu khou tak tamnu tambian beina lou e twna sa khou ruina, kahek swna, phungc pat lana taw akai ruina mei tei, pui sai nunc tu thay e, pheybei twna akai ruina, how maansei nana kaw bammei tei the, pheybei tw bammei ta. Mei hei, apei Alumpui ruina, dinc patlouna mei tei phungc patmei zam phey tei the. Pheyban lam khou, kouna huruan, sinei pheypuang, lamhu peysuai, lenglan, peyna nai e, kumna sarou nimei la bam thu, akai howmei kaphey kabaanv phey hek pheydam, nai bammei hei, ravchap latrik le kariang, peyna nai di khou ruina, pat bam tuang e. Pang sw swna pang dak dakna pat tuang nam mak ge. Kamung karuang khou, kaganv kakum zauna sinswna, panu ni tuang e twna sarou ni e. Katang khou, kalum kai sw thau kamei lam khou, duina na ni kum sarou nam e. Mei hei, Chingmeirong headquarter zam kalum kai khou thu, speaker azu ruina peyna sarou ka the. Jadongrang e na, kakhan datmei tabui cho twmei ganv khou, akai howmei ruina, akai howmei zat hei, zaeng nei katho, guang twna, maansei thei, leilungc tang nam khang twna, ravbam khou, kalum thau kan e, Pou Jadonang ruina. Kalum thau kamei kabam hei, Duirumluang Phubuan Ching tw bammei khou teina, Pou Jadonang gutna, Apou Phubuan khou tei, nei kan e tu e. Apou Phu re, howmei makamei maansei nana peyna ryanrana lungc bam the. Taw thu makamei guang twna, kandih namlu khou zaeng nei khatna tho, mei thei leilungc tang nam khang, damclou pu twna Apou Phubuan khou, Pou Jadonang nei kan e. Apou Phubuan ruina kum sa e, Jadonang, na zat khang na thu nei riu, na khang nei o, na khang damclou puni, na zat khang na thu nei riu tiki, Pou Jadonang rui thu, kakhang karana khang thu nei kam mak e. Azat khang na thu damclou o twna, kamei ruina nei dat kan e. Gay the, na zat tei, kanmei tui tei, leimei khou kauh kai, kalum kai, sw thaumei. Leimei tei, kalum kai mei tei, nang zat tei, kanmei tuang nam mak ge. Kumna nakin khou tho, makamei guang tu khang, damclou mak ge, tiki, nang ruina kalum kai, sw thaumei tang khou, rav karummei loli, lam khou hamei maansei nana khou, dincna tithaylou e tei, zaeng nei khat tho howmei makamei ruina guang tu puni twna, Apou Phubuan nei kei Ravguangc e na, kumna dinclou e. Khou tw ruina kum bammei thu nuh mak khe twna, Pou Jadonang ruina, leimei swna, puiluan khou, kalum kai sw thau kan e, kanei swmei khou, tazei kaiphun khou, kathumh swmei khou, luangkau khou, padeih swmei khou, Pina kandih heimei namkang khou tei sw thau kan e. Kumna asei, Pou Jadonang rui kalum kai sw thau khou ruina, laa kathumh, swm guang ruina kalum thau kan e. Beila kathumh khou thu, leymei khou hei Pou Tingkauh Ravguangc, kanei sw mak khou, Apou Busara Kandih Muchungpu tingku di hunmei. Kamei hei, gansu ganai rui dincloumei thu, Pou Sudinpu zam avatar e tu e. Kumna Pou Sudinpu zam avatar e, mpeyna gay ka the. Pou Tingpu rui swan nang, Pou taw sa bammei, akai zam, thow swmei zam akaipouc taw sa bammei the. Katang da khou e, Apou Neikei Ravguangc hei kathumh hei, Pou Jadonang na kalum kai swna mei tei, swan guang thau kan e. Heikumna, rav kathumhmei swan guang lana, asei Apou Jadonang na, swan guangna lungc gang khou ruina howmei makamei dilungmei ravchap Tingkauh Ravguangc, chapriak rav ri karummei sa bammei hei, khou tu ruina kalum kahow kan e. Mei tei kum sa rou ni e. Mei khou tu ruina Apou Jadonang na mei tei kahum kalum thau khou tu ruina mei na kalum kahow thau khou tuang e twna kum sa rou ni e. Pang sw swna, pang kalum kalum bam tuang nam mak ge twna ni mei hei, akai gang bammei thei thaymei azuzu khou ni kum sa rou ni e. Khammei swna, nganvmei khou, ravchap ram khou akai thayminna thay khang kage mpeyna nai e. Taw thu akai zam Holy Book tingku rav di ni puk patlou bam the. Mei tei paminna pa rui ki akai zam ravchap ti hei, khatna swna tidai thauna karam la khou, kaluai dana, kingchuina kinglou mak khang tei, chakhwang swna gang tanglou bammei kaguay ni tei kaluai dana, thuanc ku e, kalu. Thuanc ku the, Apou. Chakhung Swmei, General Secretary of Kakhulong TRC Phom kazanc Sakongmei na sa khou, Pou Manga Chaudangmei tei report pa prou khang tithay bam e. Kai di tang nung pu pou chikau lo khou lo. Mei sw khou kai tipi bam tipi bam lo. Sei zam, Kakhulong TRC Phom Foundation Day nei, Chakhung Swmei, Chakhung Swmei Chief Guest, Function President, Guest of Honour, apui chai, pei zam, kandai ganchu, acham maren akhatni akai nunc swmei, kumna sei, asei mei zam function zam, tanza lana ai kairuangmei khou, lakangmei kasa la tithay ruangmei e samei thu, asei akai kairuangmei nunc guay, lakai kang kumei ganv khou, gaymei nunc guay katina khat, ganv ku lau e twna ai kum sa ruangmei e kumna, kummei zaeng khou na kai hei, lak rummei ganv khou, gaymei nunc guay, ganv thuimei rou na, la karum cham bu khang twna, mei pei nunc khang khou, tithay bam e. Akumna, asei, ai rui na, mei guay nunc bam khou, secretary zam report, kasana padau khou rou na mei. Lei tap tamei khou, Kakhulong TRC Phom rui na, Heipou Tingkauh Ravguangc kalum kai khou gangna rav kalum bammei hei, February tarik 19, 2024 khou rui na kahowna October 12, 2025 phou hei kalum gang bammei kasing hei, lesku kathumh bu tang the. Heikumna, kairuang khou gang bammei, meic guayna rui na, gangna kalum chamlou tana, meic guayna kalum thui, khuilou da khang twna, TRC Phom na twna changuay bam e. Kumna, kanei chumei khou, April zam, date 10, 2024 punei khou, Kakhulong TRC Phom rui na, kailuang pumtanna, kaira pumtanna, la karumlou kan e mei khou hei, kaira lesku pum bu tatna, raru, rara chona kalumlou kan e, pu thum guna. Mei khou tei, khamdengmei kai khou, kalummei hei, June zam tarik 19, 2024 punei, Pou Silungpu, Guntangmeipu akhatni Pou Karauna Guntangmei kai khou kalum khammei kai swlou kan e. Kathum, katang da khou 1st May 2024 punei Kakhulong TRC Phom rui na, la Lengguak, Lungguak meipu khang, Ruikui Ruitu, Munlai, Nambul Turen kaiba khou, kairuangmei khang swna, kasi karau, theizumei pan mak khang twna karup, thow sw patlou kan e. Katang da khou, September 30, 2024 pinei, Kakhulong, TRC Youth Forum guay ni form swlou kan e. Katang da khou, Kakhulong TRC Forum ruina, December date 8, 2024 pinei housie bumper akhat sana palou kan e kalam thu, Kakhulong TRC Forum khang fund makpui zaeng khou ruina e. Katang da khou, December date 8, 2024 pinei, Daniel Gangmei kai, napunei kani TRC ravchap khou karaina, gang tapui zaeng khou ruina, tingkauh rav khang kai khou, louguay akhatni, tathan dui, kakhu dui ruina, kakai ganei tei, pum tei tithanlou kan e. Katang da khou, Kakhulong TRC Forum ruina, Kaipi Langmun khou, apou kandih Ravguangc akhatni, Ravguangc chana rian khang, ruidu pu kanei tam patlou kan e. Kathow swlou kummei mupu ruina, chakhwang swmei apou Katum Kamsuan, Kakhulong Hulakpu ruina swlou kan e. Katang da khou December date 8, 2024 pinei, Kakhulong TRC Forum ruina, Kakhulong Kalum kai khou apou tingkauh rav khang akhatni, apou apei neikei Latguang khang, lukau dai kamung akhat lang palou kan e. Katang da khou January 5, 2025 pinei, amu maring, pou, amu maringmei kakai, kaikhunmei guay ni kailung khang tin ta tina, kakai kaikhunmei guay khang, Kakhulong Kalum kai khou, heipou tingkauh Ravguangc kakhu kazaeng lana, akhatni, tathan dau tei, kathan dui tei, kakai kaikhunmei nunc guay tei, kapum tithanlou kan e. Tang da khou, April date 13, 2025 nai Kakhulong TRC Forum ruina Kakhulong kairuangmei khang, gari gara khou, kabu kacheimei pat mak khang Kakhulong Kalum kai khou, mupu, G Galanchuang ruina, heipou tingkauh rav khang khou, ruidu pu bangmei akhat tam palou kan e. Katang da khou, May date 9, 2025 pinei, Kakhulong TRC Forum ruina, Kakhulong kailuangmei khang, kin kathumh khou, tanmu tanmalou kamei, kam tei kuak khang, G Galanchuang ruina, Seng Zandan khou, bandau rui, tei danbat banna, kalumlouna kailuangmei khang swna kalumlou kan e. Katang da khou, May dam date 10, 2025 pinei Kakhulong TRC Forum. Katang da khou, anei M Gaithaumei, Assistant Treasurer of Kakhulong TRC Forum tei financial report tiilou khang twna chau hei bam e. Kai tei damcloumei khou, tingkauh Ravguangc khatni pu pei tei, alung gang bammei, Guest of Honour, Chief Guest, President, gang bammei hei tu hei zai, mei guayna tei, azam secretary, finance secretary report sa, income zam sa rou rei mak the. Sunday rei Purnima pum lak karumna swmei ganv khou gang bammei syan hei 1,26,761. Mei February 2024 to September 2025 phau zam e. Da syan gansang nai bammei hei phen parou e. Mei tei monthly receive of monthly interest 1,80,320. Da kina, lak karum pi ganv khou, panty nap sam gansa kum katloumei guay tei zuan patmei ruina 11,640. Da kina, lak karumna swmei ganv khou thow kummei kaina luai patlou o twna tigangmei luai kanei zuan patmei hei 700. Da kina, agarbatti le candle kanu guay zuan patmei ruina 2,010 rupees. Da loan recovery khou swlou bammei ruina 56,000. Okay, napkau dai khang swna syan sa. Tana damclou kaipouc, heipou tingkauh Ravguangc na bam bam na hei lou kro. Sei tuang kathumh tangmei, Kakhulong tingkauh Ravguangc Sabiak Phom zam kamung khou, ginpi bam la bammei, sw tuang swmei ginpi khatni, President bam la bammei, khou lou mei khang tei ru, TRC Council mei kapi kaba sw bammei nunc, karung khou, meipuimei na, kapui kandai nunc, khatni committee khou bammei, mei kapui na mei, lei tap tapmei khou ai, Tingkauh Ravguangc, kakhou lou Tingkauh Ravguangc samei khwan ta peyna daina thuk puni e. Samei thu, peyna jaga hei mak sin thu, peyna how gayna swlou bammei khou tei leimei thuk pu e. Stage khou peyna leila hatna kasiamh sw bammei khou tei. Mei ru khou, peyna lungning thanna account statement ni return khou mei gaymei khou zam bammei hei. Peyna gay, masei zam lungning khou, ningmanmei kakei khou khou, lat sa mak khang return khou khou zalou bammei hei. Hei peyna gay, tingkum khou kum account statement ti dat tan bammei kumna, headquarter khou ni kum sw bammei, hei theilayna sei hei, hei tiilou bammei hei, peyna daina thuk pu e. Heikumna sei hei, akai Karum kai khou hei, 14 February 2024 khou ruina, Karum kai bammei khat si zaeng thakmei makna, ban bam puni, nang kasu curfew nai puni, masei lau lau bam khou sina, Karum kai bammei, kumna attendance kina lana rap sw bammei record khang a, kumna tau hei, Karum kai khouloumei tuang hei, khat sina thakmei makna, kakhouloumei pei kai khou ruina, banza kanei hei, gang tan tan bam e samei tuang report ni nai bam e, peyna daina thuk pu e, mi kum ni nta. Tiki thu, gaymei nunc guay, Karum kai ganglau e sa bammei hei, chum the. Gaymei rana kinam e. How e, Karum bammei gang datmei gang dat rui, gang dat rui, gang dat rui. Kumna, program mei bu bu khou, arrange swna group group tiilou bam kina, peyna gayna, gay hak e peyna, daina thuk pu ni e, mei tuang system ta. Kum ki thu, meipui nunc guay kina, Purnima khou ni, Karummei lau. Tiki thu taanv samei samei sa tuang. Taanv samei samei kum kham kham na ni. La khou nang la kummei la sana. Sw bammei hei, mei patloumei gay tuang e. Ala thu ai kumna request lou ni e. Sa pey ni sing na na, tumei nunc ta thay ngam the. Tau swn ta du. Kumhoi katuai karam nunc guay hoi, tau lu sa bammei hoi. Aniu ni swan na mui ni e, aniu tinggi ni nai na puni na, gayna gayna ya. Hei kan tei, TRC mei, pakhulou puni na, hendan swna, lungning katiu thana, lusam lasammei katu, lapui liau na nunc guay, nunc guay, katina senior swmei nunc guay saron ta, ai peyna daina thuk pu e, khatni congratulations sw e, mei kummei gay di ra kai, khin ni tuang. Kanei nunc guay tu takan diam de, takan diam de. Kumna sei hei Karum kai khou nga bam khou hei lou bammei hoi, kau. Kakhulou khou, lakai tamlu saruk bu, Assam, Manipur, Nagaland khou tamlu saruk bu kai thang pu tina. Kau riangmei, floor padeih khou highest tempat kau riangmei kakhulou e na. Fourth floor khou nai bammei na. Tiki thu thiammei sai ti thiam liangmei. Ai sw nu gaymei simei na na, lakai khang tumei tei, kumna swmei kage peyna nai, kani gam dang ti la tow na. Hei zaeng khou na, kai riangmei, Karum kai well function sw bam the, printed form tau e. Karum kai tamlu saruk bu, Assam, Manipur, Nagaland khou printed form khou uniformity khou nai khou tau sw bammei na. Khou ta message tiimei tu akai khou lau mai bammei na, message kai rom khou. Akai riang khou swna message tiimei hei. Tau tu tingku ra di nai the, bai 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 ki nai the, khou tei. Ngai ruang khou gan di ga ngai ni ngai na, nung king ki khou dui pu kham. Hei tau mei, chang dat ngai, sa bammei, tei ngai, sa bammei hei. Kadak, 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 minute lu lu khou, khou ti tat na nge rai tuang. Lu na gang sw lak rum ta, lu na gang sw Japan na ka hei na kin dum hom tu ni. Message ti tat da di tuang. Akai la sa kang na, azam la sa ai tu, tari thai ti tai na. Nang na mi thuan di mi la sa bam di ke, sadau thai ma, phun tu phun ni ba, hei ti na nu ra ni ko. Phun tu, akai tu ko, akai la sa kan ni so sa mi, la ri pa ti tai na, thai ma mi, thai mi tai na. Hei kra, o hem lu, ri na, ti ka mei, katuang keynote address ni, peyna, mei lu nai mi palat, peyna kazauh na ni, mei peyna, thai tak mei mei pui ko, peyna kazauh na, peyna direct thungc ku e, well preparation sw ri kina, e kum sa mi hei, kage na, kum sa de akai, na kha na gay pung e na ning e. Kum mi ti thu, kakhuluangmei rui na, tingkauh Ravguangc sap riak khou tabui contribution ti katha. Tau tingkum tamlu kanei bu zam function. Function luai tingkum tamlu kanei bu tang te. Kakhuluangmei, meipui nunc, luina, Gansu gandai nunc lana, chabuan nunc tabui contribution tii ka tha. Thaymei ai dui duna. Tau tau kakhulou khou permanent donor swmei masei ganv lingu padeih buna. Masei ganv charuk na di the tii bammei, pulpit almost di the. Hei, ngam ngam bammei phaynei, phay khat, phay khat tham tu mei lou ma the. Phaynei, phaynei, phaynei kum tii bammei na. Hei hei, financially help sw bam e. Tingku Radin nang khang sw ro the, Assam, Manipur, Nagaland khou, tatmei ganv khou, tigei ringmei, kairuang e, thau thau so twmei tei, akai, ila ka the. Chingmeirongmei, Lagairongmei, Kakhuloumei, hei, kumna, tigei ringmei, bammei kumna. Permanent donor tei na lingu, padeih hu tii bam the. Tiki tu tingku Radin nang khang tiimei ganv khou, Kakhuloumei, Lagairongmei rana the. Tau donation, November tarik si padeih hu khou, bina kandihmei, tingkauh rou karum kai hei, le kachat sangmei tamlu tu gei pakmei tau hei, phaklang lui ngam ku the, zumei na, kaiting kumna finishing khang ga ta the twna. Bina kandihmei nunc guay November khou pat dat puni samei tuang information nai bammei na. Khou ta ni lei khou na mak khe, akai ringmei, Kakhuloumei la na mak khe, nam nammei, hei donation ni, kamei kamei ngammei, capacity khou tisuimei tii bammei, mei na di the akai zam main source of income ma. Kumna rana tau hei, akai tuang contribution ni tabui so. Tingkum lu padeih hu pung bo president swloumei apou Marurou. Assam khou tatna, gandai swna, government taanv kamei joint secretary swna, retire sw bammei hei, Bhuban Singh khou Pureng kanei kathumh ta, Assam khou tat, Nagaland khou tat, akai la sa kan nang nung e, samei lungning khou tu, kazam mpeyna daihmei contribution. Paisa na nam mana, lungning na nam mana, ningting na nam mana, kamei himei pha hei, mpeyna hina contribution tiiloumei khat na. Lu khou sai tei tau, theiruan tei, tau meic gaymei khou ni, print sw bammei tei, gay thu, compile sw bammei, Oja K C Kabui, lam lu khou, Kakhulou khou tau nai bammei, Pazei lu phai nai bammei, lu phai khou nai bammei, tau la karummei lu sa bammei, hei Oja K C Kabui tu, kai la samei swmaan nuhmei samei lungning khou tiswloumei the. Apou Sangamlung Guamei, akai tuang la karummei lu bu khou kamei rui tiiloumei the. Gayna hi, lu padeih dou hirou du e. Kamsuan ni gayna hirou du e. Kara song number, Pasu Padamei Tingkauh Ravguangc lui sa bammei tei, Kamsuan le swloumei lu e, song number 79. Meithei kasuanmei lu kian, ling kasuanmei lu kian, Oja K C Kabui, aniu Kamsuan kanei zu contribution na akai tuang, council mei khang mpeyna daihna contribution tiimei kai ru khat le. Mei ti lu khou, lakpui kandai lu khou tu bammei nunc guay hei, GM Hall khou conference swmei ganv khou, Music Hall khou swmei ganv khou, lu lat sa bammei, mei nunc guay khou rui na, ha bammei se pat bammei nunc guay hei, tana kum la rou bammei tuang the, mei nunc guay zam ni contribution mpeyna daihna naina, kai free state khou na lu ta, tau mei mpeyna swn pang bammei tei ni, heikumna tuang la bammei, akai nai bammei, samei tuang ni the, kumna tau e. Hei na na mak na tau e, chabuan nunc khou, akai, lu khou, lak khou, Kakhulong khou, program tina sei khou, mi sw mak ge. Than tu panty naimei saruan, November zam tarik sui, Sunday mei kai na Sunday sw khou sa sw mei. Khou tei ni, tingkum sui khou mei Kakhulong khatni khou mi swmei saruan le sa ni sui puni the. Sui khou nu sw ni ta ta puni the. Karum kai kai than kumei tamlu kanei nu tang ka the. Number of inauguration of Tingkauh Ravguangc karum kai three state khou tingkum tamlu kanei nu inauguration sw khou Kakhulong khou program ti khou sei khou mi swmei hap a. Hei akai zam, kara cham kari cham ta, masutna, saloumei tuang, kairuang akhat le twmei ti, heikumna ai ntaw rou ni e. Kumna kena, kumna taw taw hei, Tingkauh Ravguangc karum kai hei, tamlu saruk bu kathan ku lou the. Tamlu chanei bu khang saruan February 2026 khou, kaikhu khou, mpeyna daihna, him himna, kaikhumei zammei sw dat puni the. Manipur khou taw taw, karum kai taw taw sw kai bammei, tamlu saruk bu ku tamei tang khou, kathan ku dat khang samdai bammei hei, kaikhu the. O, kanei sw khou, nauriammei taw hei, sw ra lan hak sw bam the. Hoising tuang hei, nidau sw kai bam the. Bina kandihmei thu almost luai nim zam. Next khou, kaikhu tang khou, kathan khou nuh hei, bina kandih khou nge twna lungay bammei, kairuang ka the mei padeih hei taw sw bam e. Kum ke lamgay zang twna ching khou pum thu, kaikhun phak luai ngamna lam luna, heikumna ta kai bam the. Tingkum padeih pungu pulou khou, Tingkauh Ravguangc karum kai hei, lepdai sam tu kathan khou pung the tw ning e. Kum zaeng khou rui na, kena, so sam khou, Lu swan ni tei thaymei nunc guay, Hindu zam shastra nunc guay, dilou bammei thu, lu swan ni tuang nai ni khou, nana khang ni, khat sw, la, Israel ni, mei zam lu tuin tui, la nunc guay kum kahaw e, kum timei zaeng, sa timei zaeng khou na, la sa chumei na hei, mpeyna, karot thuina gayna, kumna, kazang kazang lwmmei thei layna, heikumna, takei bam e twmei tuang ti, heikum salou ni e, na, khat tei layna, kai Purnima khou kara, mei ni sa the, gaymei thu, Purnima mei nei kakhulong khou, lampan thu mei ni gas ni khou bam e. Hei hei, Purnima mei nei hei Sunday thu nam the ki Purnima hei, Longthon khou how la kina, lu kha bu phau, dukan khat na khou ki ha nu mei, pei zam authority bang khou kau khou na, mei sw rui peyna maintain sw bam ni na. Purnima daw so samei ta sw na taw katak bam ni ta. Hei peyna gay na peyna gay na thu e. Mei tuang initiate sw bammei tu, ya si khou le initiate sw twna, kadai nu khou kum e sa timei zaeng, kadai nu khou kum kei rou na, nu rou na, sw bammei, peyna gaymei tuang seve samei ai kum salou ni. Kumna, kakhulong khou, hei swmei na phang ngam the, lam guayna nai ngam the, school na the, college na the, office na the, everything akai, kosai, atu ana, hei swmei na nai ngam the sa pra kumna, hei kabun kaga naimei, kairuang e samei, ai kumna salouna, naimei swmei kumna ta lu khatna, kakhulong kairuang kathuanmei lu khatna swan ta ai khou kum nganv the. Kakhulong mo gay ding e, alam kakhulong gay ding e, kakhulong, kakhulong kum mang luan nai. Lam kakhu bambu suangna le dam sui lo hei kakhulong khang kalum. Assam, Manipur, Nagaland tei rakang khat kanei sin share swlou khang twna zauc hei bam e. Mei tap tapmei khou, tinam lu khou bammei kai sang katana ta tamloumei, pou ti kau ram ta pou bu khou na karum. Khatni, kakhulong kairuang ta, damduanna bammei kapi ba bu, kapi ba bu, tikian karum. Kaneimei khou, sei, kakhulong TRC zam kathumh swmei Foundation Day khou, dais khou tuang makmei, chakhwang swmei, K Lila Singh Banja, Chief Guest, akhatni Function President, K Mukunipu, President, kakhulong TRC Phom, takian thungku daw e. Thum swmei khou, taw, hu khou tuang makmei, kakhulong kairuang zam, kapi kaga swmei, sw gandai, mei bam, kumei nunc guay, akhatni, pang kazang thur khammei nunc guay khou, council zam member nunc guay, takian thungkumei daw e. Kairuang babai thur khammei, heipui heitei nunc guay, akhatni kadai swna kakhulongmei, puipu nunc guay, na ganv nunc guay takian, ai, ruina, thungkumei rui dawna karum bam e. Sei hei, kakhulongmei zam third Foundation Day hei sw bammei e. Hei ta re. Kadai swna, taw, TRC twna, Assam, Manipur, Nagaland, zam swna taw, akai ra how the, akai ra thay e, Chingmeirong khou akai zam, head office akai zam, karum kai naina bammei e. Taw sa bammei, state kathumh nunc guay rui thay ngamna, kapari ra ni khou, kataanv ta ni khou, karu karat, swanna, latdim ni mu khang khou, head office the twna, karam karam thu ruina gangna kaduaina bam tuang the samei mei peyna ruina hianna thay bam na the. Heikumna kadai swmei lat bam khat ruina taw councilmei mansei tanphung kummei sam ta the. Akai President, Vice President, General Secretary, akhatni Assistant Secretary, tabui tabui Executive Secretary nunc guay peyna hei kutu nai bam the. Mi nunc guay ta thay howna, hei nunc guay ta thay howna, heikummei ta ding ngammei zam lang twmei, hei nunc guay sw hianmei, kairuang kairuang khou bam gaymei answ gandai. Pupouc zam pary, thei kudumei, rari zam pary. Meic kapumpuina khou rangmei puipu peyna nai gay de. Hei nunc guay lwm de. Kum ki, meic ma khou pala twna, kataanv kasak tana, karan kasak, sa khang samei e. Meic guayna ruina, damcloumei swna. Aniu guay council mei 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 thu. Aniu guay kaganv kasa hu thu ruina, kairuang kairuang thu tala twna, akai TRC mei nunc guay rui la karum bammei, Sunday hamei tei, bukumei tingmik khou hei, karum bammei tingmik khou hei, tala twna karum kazauh ra na kairuang kairuang ta, akai zam TRC lam khou develop sw, hei sw kunu kha, sw makna lak bam e tu param e, gayhianmei hei, kunu khang hei, tat khang zum khang khou, kairuang kairuangmei nunc guay ruina, TRC mei nunc guay gang e tei nap ti tu ti zang khang, kadai swna khou ta problem khou kakhan bam khou ruina, lasa khang hei, thay makna bam biak. Heikummei bammei kakhou, meic baihmei khou thu, tabang khou kin nu e ke, ai rui, sei hei, kakhulungmei TRC mei ruina, ai ta sam ta the, zialouna, guest of honour swlou sa bammei ai, tangan makna, aina, kakhulungmei TRC ta, thungc kumei daw e. Karam thu, ai lam thay bam tuang e kum sini, TRC mei ta, kalum thay rouna, ai, akai khou thu, tanphung bammei, lasa bammei, tabui tabui sw bammei TRC, zam council nai ding ni twna, lun thay rou tuang e samei ai thu, heikum lwm e. Heikumna, TRC mei nunc guay ruina, lasa patmei na ruina chum e, TRC mei nunc guay ruina, lusuan patmei na rui chum e twmei la bam bam e. Thaymei a, thay makmei hamh e, chang hu tan nimei maansei e twna, kapa, lou tuang e samei, lwmmei nak tu a, ai thay mak ge. Ra, zam pary ramei khang khou, pupouc zam putau pute, zam pary ra patmei khang khou ai taimei. Kumna sini, nang sw mak nuh e, nang phu pat mak nuh e twna, meic peyna ruina, pui chai, pui pou, lungna, hei chumei kham hei, kairuang kairuangmei nunc guay ruina, sa rumei thei layna, o, meic peyna khou, sw tu khou thu, ai rui thay mak puni, achuna puna, meic peyna, poutou puma nunc hei zu bam di ke, mi nunc guay ke, khou than kati ra twna, heikumna, pary kum ra cham tan luai the tw. Heikummei, puma patmei khat, chang patmei khat, hu patmei khat, kazauh twmei thu akai khou, lat sat simei, akhatni taanv taanv patmei khang khou, hei, thui makmei khat, nai tina. Heikumna, lou tuang e samei nak thu ai lam khat si thay mak ge, asei, kakhulungmei zam. Third Foundation Day khou, TRC zam maram khou, pupouc zam, luli khou, karu karat khou, kakhung kangai khou, akai, gamei ruina, khatni kara poupei nunc guay ruina, tuna ganv nunc guay ruina, kingzapui nunc guay ruina, mathiampui nunc guay ruina, tabui si, taanv taanv khou sw samei, sing singna, pareng naina ra kai o tu ta ai hei ta ra thay mak ge na. Kum khwan sini meic peyna lwmloumei tei na, layna ai rui thaymei, masa sa rou kuan nimei. Heikum sui ta gay pung e samei, la bam ai na samei ra ta, tat khou, tat ni ni de twmei la bam e, azam mo naimei ken, kasamei ken, sa parou khang akhatni, meic peyna khou, azam ningmei tei, sa ta humei ganv, tiiloumei tei ken kum, asei program committee tei ken kum thungc kumei daw e. Heikumna, Karummei kai khou hei, gamei gam mak ge, tumei gangmei hei sa bammei chum the. Hei nunc guay ni ning e. Ai hei Singngai Proumei the. Singngai Proumei khou ning bammei nunc guay e. Kara, kai zam chakhwang swmei, Lakharina, ka General Secretary, Chau Kamsuan rui kin sa kan e. Hei ta chum the na. Pari ra bammei na, babaihmei kairuang tu sa bammei na, tabui tabui lam khou chui ti thu, katina kai a TRC zam lam, lan lu, lu rat, katan duang khou thu, tina advance sw mei the sa bammei, kakhulou ta khou thu kum sa bam the na. Even, Sempa Kampung, mei rui na, kharou ta gam ke kum, tigaymei kairuang tei sa bammei, ai na sa twmei akai zam tabui tabui, bullet phang bam khou ta pau si, hei kumna sian de twna, kakhanlou makna, aza timei thu, amei the, amei tei thu, asuanlei di the, apu di the, apou di the twna, kakhanlouna talou bammei tu, hei zam lungning ta e. Mei gay timei thu, chamchui the, kum ki, Singngai Proumei rui kakhulloumei khenamei tabui, khena bo. Tu dumei kang khou. Ngai kang pi nunc huay gam e. Huay gammei kang khou hei. Zauc zangna bammei chap ra de. Ngai khou, ngai kai khou, gangmei tu nunc khou se, huay gam khou thu, karammei saruk pou, tachanmei sei. Masei ta kerang timei thu. Heikummei pari phou hei, Singngai Prou tu ra bammei na. Tu, heikumna bammei tu, chum the. Singngai Prou khou, meic peyna rui lwm bammei kasa ki pari ra bammei tiki, Singngai Prou zam, shortage ta ni de. Akai zam, pupouc zam, luli, changtat, khum ngai, karu karatmei matang khou, Singngai Prou hei, ataw hei, chum e. Hei, kuan makmei nunc khou, Singngai Prou khou, akai lei khou thu, nowsuan nowsa, nowsuan thaumei kang khou, nowsuan khang, mei kang khou, lu khem nai se, kumna, Singngai Proumei lu tu la ra di thu, Singngai Proumei lu lai ta lu khem khou ni, meic nunc ta mandaw ngam par khe twna, sai tu bammei pari kian, heikumna ai sw e na. Kum ki, heikummei, kang khou zam ra bammei pari ta taw thu, pura minus zero khou bam the na. Hei ta re. Heikumna, tara, taw sa bammei ra gay rong, akhatni kakhulou nunc guay zam. Akai nunc guay ta thum. Gay the kumna, Haipou Tingkauh Ravguangc paan khou rui na, meic peyna lungcsaeng lungdaina bam khou samei ai khou rui kum nganlou. Saroumei khang ta daina thungc ku e, katang khou nai bam da the, chakhwang swmei chief guest kazanc Sakongmei na sa khou, Apou Lila Singkamei tei kaganv palarou khang tithay bam e. Tingkauh Ravguangc. Ane, asei, chief guest, guest of honour, khou rui, president swmei, kanei kanei kana, chakhwang dai, thungc ku, dau e. Kumna, TRC zam, kalou ku kang bammei, central, chakhwang swmei, nunc guay ta kena na, daina chakhwang sw e. Pou asei, pei khang pei ru, kakhouloumei, pei khang pei ru, kang bammei nunc guay ta kena sw e se. Khou rui khang tang bammei, meicpui meicpu, na sam na ra, kalou nunc guay. Chuna ganv chabuan nunc guay ta kena dai, thungc kumei dau e. Tiki ai sanmei la thu, azam thu, azam speech thu ai, zigzag nai pun the the. Hello re. Ai tu ningtow tangmei sam tuang the, ai kata bera la the. Kumna, lei tam lam khou ai sa nimei thu, kakhu rou khou kena, laa krung kai nai mung nung mei samei azam lungning thu dai dai tiki, sapang ngam u pia. Mei ganv khou pam maru bam e. Pam maru nai de kani. Mei kai sarou bam mak pia. Kakhu rou khou tau kai daimei swmei how pra khe, philu pung khou sui khou hianna, daimei khat sw phang pra khe. Kumna mei kai hei, khou e sw mak nuh mak khe. Kumna than kan e, chau khe mu lu e. Ai chau pu than na. Jaga mak tuang thu, mei kai khou sw pi tei. Mei kai khou sw nimei, nei pat tu karui nu mak khe. Awang kari nu dai, sa khang chau pu ti sa kani, nu ti. Acha. Kumna thu, mei kai khatna thu, kakhu ru kena, thiam thena, khat thu lou mak nuhmei. Kalum kai twmei ka, ai, kum swna, sw kan e. Kum ki tau kalum kai kasiam thau the, kasiam thau kang khou. Tau kalum kai tabui lui bo. Bhara bammei tuka lui e ta. Kalum kai tui de tu. Kalum kai zam simbuang ka tu. Pang khou tihow ka sa tu. Kumna pang khou lou khang ai diameter 4 feet zam diameter ka tihow khang. Kanu nunc ga kakhan bammei tabui khan wa na pang zam sa pia. Kanu nunc ga karung khou decoration sw ka ai te tu, azam wa khang ka tu decoration swmei te tu, expert nunc ga, raphom nunc ga sw ka dik lam the. Ai kumna ai pang zam thu, mei kalum kai thay khang sarung ni e ta. Kum ke, tan ti lom ta ngang mu the. Mei tabui guan ningtow bo. Manipur zam. Miam e, si. Tau, Kangchenpung kang rai kamei ta. Kangla namei ni. Ai, kumna ta sa nuh tuang e. Akai museum hei. Museum hei, surai kang, building how gaymei, lagang lan dualou bam e ta. Kumna tei sai, na tau miam tei yeu. Ai, siloumei ta. Mei tei yeu kang kanu ga design ti kang, design kang khou ai sa. Ai, museum sa ran de ki, engineer guay pei bam de. Museum sa ran de ki, tukumna, kummei building khou lou pha. Museum mi tei museum guay pi ta, kai ki museum guay ni tuang dan ra. Arimei kai, taimei kai. Hei tei sw ni tuang. Kum tau, silou bammei tei phit lecture tu kei chang e, mei tei. Yeu sa kang khou ai, nuhmei, hei tei tu. Nu guay thu, museum guaymei kai ka sw nuhmei sa tei khou. Kanu tau pang katina dualou bammei tu. Mei khwan ni ta kum lai. Kai thu building ti thu museum luai mak ke sa. Mei zaeng khou na sa bammei. Kumna, asei kakhu rong khou kara rong tha bammei tei. Peyna kagaymei sa ka the. Kakhu rong kena, la kalum kai khou khang makmei tabui zaeng khou cho samei. Bang zemei ke thay bam de. Kum gang pin de. Ai khat na lungc gay mak ge. Dai thau pin de kakhu rong ke. Tazuangmei dukan le, hawmei dukan tuang kum pi tuang de ta. Hawmei dukan na pau, pau na ngam ki tam lou duan lei puni. Tingchang chang mit ke. Tazuangmei dukan le, chim ke, tai ke, tai ke, tai. Hei kumna dai thau pun de, tumna lai. Kumna, kai kumna, lungc gay khang bai. Pana tang khou, la cham khou, lu cham khou. Kumna, ai na sai kum, mei tingkum khou, kathumh lak angakmei, peyna dai kumna angakmei kathumh thu kan e. Mei thu ai pari na, mei thu ni sa bam khou, nung ning bam khou e, ai sa ni na sa tuang the le. Saruan e, kai, eviction kang ding ra. Mei eviction kang kang kan dai na khou sa. La gay lu ga ni sa bam na ka mei cham lap lam na tin dau ra ni thur khou ka kan dai na khou ta la ni kai ruang kai ra kum mei hian pat pan mei na lu dau kum mu la mu sa ka khou nai ra nai ra nu ro kamei kumna ni ka zang na khan na khou ka ding khan na khou kamei rui hian khang de ai rui lei khang de tu kum kasut kanim kumna dau cham lap lam kamei hei kumna la cham lu cham mei karung kum za how khou pa khou ai pei kai na thu na. Kakhungrung, Kairuang, apui achai, meic gaymei, Kairuang, lungc bammei Kairuang, ram Kairuang ti hei. Daina, kangam naina, kangam makna, thuanc ku the. Kumna nu, pou tei, khang ngam makmei pou tuan dam the samei, nu ninglou o. Kumna khat ruina, asa mak nuna, Kakhungrung Kairuang khou, Kakhungrung Kairuang ta ai, hei nu kasa, ganv padeih pung gangna. Kakhungrung Kairuang ai kasiam e gang. Kakhungrung ta ai than kan e tu, hei. Nanu Kakhungrung ta ningtowmei khou nai di hei maansei. Ai kakham lam namei. Ai theiri thuimei. Kakhungrung e kumna kalou dungc nai theiri thuimei ta. Kakhungrung ta zianmei, Kakhungrung ta thayloumei khat sw makmei. Kairuang kum lungc bammei hei. Tiki nanu, ka padeih pung pana lungc bammei, ai thei sin thei zuk zuk pung si de. Mpeyna thuanc ku the tei kum sa kan e. Kumna, kathumh sw dammei khou, tabui sw dam bo, asanmei. Lapui nunc guay ruina, kagiang pha sina kai na. Ai, cha zangmei pa, akai kaima pating zau ran. Hoi, ai amang ni tau twmei se a. Mpeyna kai mei bam khou. Kagiang pha sinmei howmei hoi. Tingkum lak gay nu e khang khou the how mak ma. Kakhungrung khou. Gamei nunc guay tabui suammei na sa mak khe. Gamei hei. Gana nunc guay hei. Mpeyna nai ti. Mpeyna nai ki. Kataanv naimei rana. Ana ni, mei na ni. Taanv nai, taanv samei ni, taanv sa, taanv samei ta. Sam bam tabui zang, sam bam sa, phu gam kang ta, tabui ta tha. Mobile bam khou ni ta. Mobile tu kabit bam de ta. Mobile tu taanv ba, sam bam de the. Mei ai, praman tu sa phu. Ai, kuni kun bam thak thu ta. La gang zang la ta ne. Kum kang khou. Ganv ni chuang bam bam the. Mei thin ni chuang bam khou ni na. Mei thin kathau mei sa. Oi, baro kaimei te tukum si kanu ka lu tina gang the ne. Gang kang khou. Galai zauc di bathau mak khe. Bam khou si ne. Ai, tabui si. Kanu tu taanv taanv tui bam the. Kum bai ta. Kakang kang. Hei na zauc rou mei. Ai gang. Hei, kakai phen ti lau, lau. Ai karai la de kai, chuang la de kanu ta ti tu wit sa. Hei kumna, akai, kumna zat zat pat puni. Ti sang gang khou, ai na thau tu thaumei tu kum sw thau tu. Ai akhang thau thu lu, thau lu ni mei sw mak khe. Ai learning bai kan the. Hei, ai swmei. Ai how rei khou ai suk thai ta ai mei pa samei ai numei sa. Chanlamei pu lu ai mei pa chamlou puni kang tu kang ti. Ai mei pa sw tuang na zam lai khou. Dang ding bammei de si. Sw mak nu mak gangmei tu. Ai learning bai ta kan the tu tu. Ai mei lung tu la kan ni e sa. Ei, ai swmei. Lairik i pa ra ti kan, ai pa na ai sw ra e sa. Mei tabui zang de si. Takhe, takhe kan ta kai, tabui sw ni nai. Mei mak gangmei ta ta, kum zang e na. Tita di rang bi zang e na, lairik pa pa na, thau tu thau tu e na. Kum ta, akhang e la, la ke tina rou mak khe tabui zang e, la. Kum zang ni kan kakang bu gangmei, kum bu na, kum ka, ai ting thau rang ka, ai sa ni mei la sa mak, sa rang mei la sa ta tam ta kum la, sw ni sw na mak khe, tika asei kathumh swmei. Tabam-e, tumei ra khou, kara pei nunc khou akhang thuang kandaihmei padik bam khou. Tiki gamei ra khou ta kathumh swmei, amei azam bar the, kumla the azam mei sw thau bammei. Kumna, dai thau khou e kakhou rongmei pui pu nunc guay di kena, kumna pamei nunc guay di kena gang tang bammei, ta, angam ra dai na. Chakhwang swmei, apou Poubum Lungkamsan ruina, akai khang 5000 donation tiilou bam e. Katang dak ruina, hei donation tu kaina special the, tabui swna sam kang khou, hei tiilou bam ruina, apou Pougui Longmei, Mechukhulmei. Executive Member of TRCP Assam, Manipur, Nagaland tirou tei me, hei tirou bam hei kamei 1000, especially akai la, meipui nunc semrui sw bam nunc khang twna kamei special swna 1000 donate swrou bam tei me. Hei ti khang ni daina thuanc ku e. Katang na khou asei program lou keimei khou akai mei guaymei na tu cham zang cham khang ta langlou bammei, napgan dinglou bammei hei, dinglou bammei Mister Kamei Apou Rongmei, Silchar, Assam, akhatni Mistress Senjan Liu, Kolhapur, Maharashtra, kanei ni tini akai rui na daina thuanc ku bam e. Katang da khou TRCP Assam, Manipur, Nagaland nak thu rui ni akai Kakhulong TRC form khang ba 2000 donate swrou bam e. Katang da khou akai Kekhu TRC mathemei rui ni akai khang 1000 donate swrou bam e. Thuanc ku the, akai aram Kakhulong mei tei na ma tei pangloumei khang tei. Kumna program kapang keimei swna, tat keimei swna. Asei kathumh tangmei Foundation Day zam Chief Guest sw bammei, Guest of Honour sw bammei, khatni Teilung zam kanthum kanei nunc guay, lapui, chaipi nunc guay, khou ruina kaina nunc guay, zumna, tau tu mei pei ne, ziang matang khou nap dam nunc kali ngam the. Kum ke, ai katina, mei lakai zam how thau zam, pari hei katina lau ni e. Sam tu, mei lakai kasiam tang ni guay, likang launa khat de. Sam tu tabui sw bo sam tang tu, kabam hei kathumh e, nai bammei kabam tu khat, kana tu, Balwadi School khat, khui di khui khat, kathumh e, mei kathumh hei tabui sw bo sam tang tu, tau thei gang bammei, mathemei nunc, chaipi nunc guay, mei nunc guay rui tanna, sana, mei nunc guay ruina chu swmei bammei tau akai lakai sw bammei ha. Kumna, anu lakai kasiam gang guay, kairong zam gandai nunc guay, peikumei nunc guay hei, pei cooperation ti e. Kanu ruina, anu rui sasamei ta kanu guay ruina, nu kairongna, kaina lam swna, anu taanv taanv ke taanv gayna taanv ni, khou tu ruina, anu guay ruina, mei sw ro, mei sw ro, tau kun mak nei, dukan bang bammei hei, gandai nunc zam, bang ba anu tanna, samei kang khou kanu nei rana, dukan na kanu ti bang lou e, kumna, tau mei lakai, ran sw bammei hei, gay thu, Vice President nunc guay, mei nunc guay ruina, peyna tanna cooperation ti e, mei tu ru ruina, mathemei nunc guay ruina, lu lat khou thu, mathemei nunc ruina, pura dinglou the, kanu guay rui chuchuina saloumei zaeng, asei khou hei success swna ta kai bam pei e, kumna, ai gay khang khou sa ru ni tu, tau hei, kairongmei nunc hei, lak rummei hei, katina, cooperation loumei kum e, mei hei nu ta ken nai tu kra, speaker khalei sa ru kummei tei, lung kha gamei ruina tumei nunc ta lu samei, tumei nunc ta gamei nunc ta lu samei tei swna, gang damei namei sing nu thu, kaimei peyna, mei kei gang gayna, lak rumlou o samei ai, President kana tu ruina, ai appeal sw bam e, mei sa rou na ngalungmei the. Gaypizai Golmei, Joint Secretary of Kakhulong TRC Forum tei, kagay pala rou khang twna zang hui bam e. Chakhwang chapou swmei, Chief Guest Pou Lila Singh Marangmei, Banja, chakhwang swmei, Functional President Pou Makunipu Kamei, President Kakhulong TRCP Forum, chakhwang chapou swmei, Guest of Honour Pou Pouhamlong Kamson, Vice President, Tingkauh Ravguangc Chaprek Forum, Assam, Manipur, Nagaland, chakhwang swmei, Kakhulong Kulakpu Pou Kadum Tanson, khatni chakhwang swmei TRC Council, khatni TRC mathenmei, nam tongan tonganna ngam ngammei guay, khatni Kakhulong mathenmei, khatni Kakhulong Pei member, Women Society, Kakhulong TRC Sabon Forum, khatni special invitees and ladies and gentlemen. Asei zam Kakhulong TRC Kalum Kai Foundation tingkum kathumh tangmei tibik khou nang tangloumei chakhwang sw bammei guay tei Organizing Committee na thu rui kasing thaymei na thuanc ku pi daw e. Leibi swna Chief Guest Pou Lila Singh Marangmei, Kakhulong Banja, asei zam function khang Chief Guest swloumei tei, khatni Chief Guest zam speech saloumei khang tei, daina thuanc ku e, khatni Haipou Tingkauh Ravguangc ni suaihiam tiimei ti kadu. Kanei swmei khou Pou Makunipu Kamei, President, Kakhulong TRCP Forum, kamei ni Functional President swloumei khang tei, khatni flag hoisting swloumei khang tei kangam makna daina thuanc ku e. Kathumh swmei khou Pou Pouhamlong Kamson, Vice President Tingkauh Ravguangc Chapreng Phom, Assam, Manipur, Nagaland, kamei ni Guest of Honour khatni Guest of Honour zam speech saloumei khatni bamphi laloumei khang tei sa khang thaymei na daina thuanc kumei taw e. Padeih swmei khou, chakhwang chapou swmei, Pou Kadum Kamson, Kakhulong Club pu, kamei ruina introductory hymn ravsuai tei saloumei khang tei program committee na thu ruina kangam makna daina thuanc ku e. Ngu swmei khou, Pou Pouheimlung Golmei, Executive Member, Kakhulong TRC Phom ruina welcome address sasuina saloumei khang tei daina thuanc ku e, khatni Haipou Tingkauh Ravguangc rui suaihiam tii tii sw lu. Charuk swmei khou, Pou Manganchau Dangmei, General Secretary, Kakhulong TRC Phom ruina Secretary report detail tiiloumei khang tei kangam makna daina thuanc ku e, khatni Haipou Tingkauh Ravguangc rui suaihiam tii swloumei sw tu. Chanei swmei khou, Lu Meithaumei Maringmei, Finance Secretary, Kakhulong TRC Phom, sendui lam khou detail sasuina saloumei khang tei daina thuanc kumei taw e, khatni Haipou Tingkauh Ravguangc rui ganv kathui khou kamei suaihiam swloumei sw tu. Kachat swmei khou, Pou Sabu Kamson, General Secretary, Tingkauh Ravguangc Chapreng Phom, Assam, Manipur, Nagaland ruina a short speech sasuina saloumei khang tei, khatni Kakhulong TRC Phom kalum kai lam khou sasuina saloumei khang tei, mei khang ni daina thuanc ku e, khatni Haipou Tingkauh Ravguangc ruina suaihiam swmei swlou tu. Chakhwang swmei, chaku swmei khou, Lu Mazathuai Golmei, khatni Lu Yolanda Kamei, kanei nei rui sei zam Third Foundation Day celebration Kakhulong TRC kalum kai khou compere khatni program sasuina, sasuina khatni huina success takeimei swna organizing committee na thu ruina lam khat sana tii khang bak khe, thuanc ku bina lakang kasana the, daina thuanc ku e, khatni kanei nei tei TRC Haipou Tingkauh Ravguangc ruina Khammei ra suai, suai ni kummei peyna lei karui lou khang tha e. Lei the kum khatni tei mei peyna ra suai ra sa lou. O, Haipou Tingkauh Ravguangc. Samthing pianmeipu. Sang katana ta dammeipu sw re. Neih kei Ravguangc. Apou apei. Kakhulong. Kailuangc ta sung ngang ling ngang karum. Asei, mazanei, ganvbu, zang, tuswnei bu tangmei, gaymei tingmik khou, nang tauna na swmei, hei guay rui, nang lu swan, nang lat sana, thauna, karum huayney bam guay, nang zauzian pang kharui, asei Foundation Day, lam panmei, kabung khou, kahow thau khou rui, nganvmei phau, karu, karan karumei, khamnammei, tiilou makna, gayna, tatkeiloumei khang, kangam makna, thuanc ku e. Asei kam khou rui, Heipou Tingkauh Ravguangc, zauzian paan khou rui, lamdai tidaimei, kairuang, latcham lutchammei, latmun lumun sinmei, napthui bithuimei kairuang, si tuang lu tuang karu, kata karana, Heipou Tingkauh Ravguangc rui tan hat zan hat louna, Heipou Tingkauh Ravguangc, tanti kacha, Ravbubung rui tingkum ting, kakhu dui rui, than kum than, ling kum lingmei, kairuang swna, lagay rigayna, bangtan lui liangmei bam, kai sw bam du khang, khatni asei, kapang kazang, nampan diran thu rui, gang bammei, Heipou Tingkauh Ravguangc, Khuzang lanina, gang dangclou bammei, kaguayna khang sw ni, kakai kakai, karan dat pui tei, pheysui baansuang mak khang, Heipou Tingkauh Ravguangc rui, damtangclou pu o. Asei karum kai, foundation day lang patpui nei khou, tusi tugay, chamlanglou bammei, nanap naganv, gaymei tei ni, maansei nana rui, tu thau zang thau mak khou, Heipou Tingkauh Ravguangc rui, tu thau zang thau rui louna, nanap sang na zau sa, nang tau nana hei guay rui, khuay tu khuay zang thau pui tei, tu panty zang panty na, lagay rigayna, su tung nung tung makna, Ravkuak ri kuakna, kakhu ruang mathingmei guay sw ni, asei kam rui, Heipou Tingkauh Ravguangc ta, lwmthaymei kairuang swna, bam kadu khang, Heipou Tingkauh Ravguangc ta karum huayney bam guay.